dia grandi pa pescadornan, habitantenan di Playa Canova y vecindario. Nos ta celebrando e asina yama Spangenbier. Esaki ta relaciona cu e hecho cu e trahadornan di e construccion aki ta e pescadornan di Playa Canova mes. Pescadornan di Playa Canova uni forsa pa di tal forma cu yudansa di gobierno diante di Su Excelencia Minister Whiteman a construi y ta construyendo pa di tal forma optimalisa e pisca pesqueria aki na Playa Canoa. Asina cu durante transcurso di tempo ya ta bay algun luna caba cu nos tin un trayectoria pa entama y lanta un cooperativa aki na Playa Canoa. E piskadónan, entre otro. Lo mi kier a eigenlijk warda un ratu ku e splikashonnan pa tur su trato ta presente duna nan parti di tal forma ku e programa lo bai bira mas kompleto. Ta bon pa mi bisa ku e programa ku nos tin anochi ta konsistí di palabranan di señor Larmonie Pekostan, señor Pinedo, Presidente di e Directiva Temporal di e Cooperativa di Playa Canoa y, last but not least, Minister Whiteman. Mi kier a pasa palabra pa señor Larmonie pa di tal forma e dirigi su mes pa presente. Bon tardi, bon tardi, señor Minister, tur damas y caballeros, bon tardi. Mi ami ta esun ku ta guia e grupo den e lanzamentu di e kooperativa. Nos a kuminsá den novèmber, anto esnan ku ta kòrda ku e promé dia ku nos a bini huntu den novèmber, nos a sinta huntu ku kantidat di piskadó, anto por esei a disidí lanta un komishon ku lo sostené e proseso di lantamento. Mientras tanto nos a hasi masha hopi kos. E grupo di piskadó a pasa den algun kurso pa siña nan kiko ta e base di kooperativa, kiko ta e prinsipio, kiko ta e balornan i kiko ta e kornan ku nan mester kumpli kuné pa bira dirigentenan responsabel di un kooperativa. Tambe nos a aserká diferente otro kooperativa di Spaña pa wak si nan por yuda nos den e proseso di lantamentu di un kooperativa. Awor aki di por ehèmpel ACU, Algemene Credit Union, nos a haña e promesa ku nan lo yuda nos den paga sierto gastunan relashoná ku lantamentu di kooperativa di Playa Canoa. Tambe nos a haña di otro kooperativanan e palabrashon ku nan lo yuda sostené ku profeshonalnan pa traha riba e diferente aspektonan di desaroyo di Playa Canoa. Mi ta papia di desaroyo di Playa Canoa pasobra nos no mester mira e lantamentu di kooperativa komo un kooperativa di piskador so, pero un kooperativa ku huntu ku piskador ta bai traha riba desaroyo di Playa Canoa. Esei ke men Playa Canoa mester bira un zona kaminda tin diferente aktividatnan ekonómiko. Pues nos lo bai traha riba por ehèmpel desaroyo di e beach. Tin un plan formulá, ku e plan ei nos lo sigui aserká tur otro instanshanan ku por yuda nos den desaroyo di e beach. Tambe nos a aserká un instansia, lástimamente ku nos a menshoná nòmber awor aki pasobra nos ta den fase preliminar, pa nos solushoná mas dia posibel e falta di koriente aki bou i nos ta pensando den e direkshon di energia alternativo. Nos ta spera ku riba un término hopi kòrtiku nos por formalisá e lantamentu di kooperativa, pero promé ku esei mi tin enfatisá ku ta tur tur hende ku ta envolví den Playa Canoa, pues habitante, piskadó, agrikultor, tur. ku tin algu dje di haber ku Playa Canoa i tin i ku por aportá na desaroyo di e e área aki, nan ta bon bini, nos lo sinta ku nan, nos lo papia ku nan i nos lo wak huntu kon nos por realisá nos metanan den un término mas korto. Lo keda tete nan, masha masha danki pa esta atenshon, anto pas morto. Señor Presidente, damos a tur danki pa darle special recado. Ta special pa nos dikon? Ta algo ku nos tur tin ke trasi na Playa Canoa usa e beach, bai laman bai pisca, pero tin hopi kos ku nos ta tin falta di dje. Anto nos ta agradeci señor Minister inmensamente ku nos por a yega. Anto no so esei, tambe tin e ku nos por demostra pa Kòrsou ku nos por uni un pa no mi manda e e lunanan aki ta un fase preliminar hopi importante. Mi ta pidi pueblo di Kòrsou komunidat kompleto sostené e proyekto aki pa nos tur e ta. Año siguiente nos tur gosa di dje. Na primer lugar mi promé sigui mi nos mi miembronan tambe ku ta akompañá mi den direktiva temporal. Esta tardi, mi nomber ta Charlene Tarcisio Angela, mi ta secretario. Esta tardi, señor presidente, mi nomber ta Elvis Tarcisio, mi ta vicepresidente. Mi ta gradici inmensamente un bia mas di curason Minister Whiteman. Pasobra ora un hende realisa un soño ta algo cu no por demostra, tin cu ehecut'e. Nos tur por soña, pero ora e realisa un hende por realisa su mes. Anto ta algo cu mi curason ta grita hasta mi. Sabe nos ta mira e ruinanan aki, mañana Dios kier nos ta mira un paraiso. Conhuntamente cu habitantenan, vecindarionan tur. Ami awor como mi ta un presidente temporal, mi ta cumpli e posicion aki cu honor, mi tin un schouder y curason pa e logra. So, na Kòrsou nos por logra basta nos kier. Sosten un man yuda otro, sigur nos ta yega. Danki. Continua nos programa. Gustosamente lo mi kier a pasa palabra pa señor Minister Bayden. Bo tarde, bon tarde tur presente, specialmente mi amigonan na Playa Canoa. Bo tarde un bon tarde special pa miembronan di prensa cu tin e labor di comunica socialmente cu nos comunidad y duna nan di conoce kico ta pasando. Manera m'a bisa, nos tin un determinacion firme pa alsa e area agricola na un nivel mas halto. Es decir, tur locual tin di haber cu cunukeronan, criador di bestia y pesca. Nos tin diferente proyecto andando, pero kisas esun mas importante ta esun aki cu ta Playa Canoa. Dicon? Nos a tuma nota di e iniciativa propio di piscadornan di Playa Canoa pa drecha e infrastructura. Kimi ke men? Nos di bishita bin topa nan cu ta piscador ta drecha e pier. Mi lo aprecia si aworo firma parti dje pier ya e comunidad ta mira con e pier ta awor aki. P'esnan cu tabata sa con e tabata, nan mira awor aki nan ta djis entrega e material y nan como experto mes a drecha e pier. Aparte di esey lo bo mira tambe e beton, e yegada n'e pier, tur esey ta nan mes a haciele. Y mirando e entusiasmo cu nan ta traha cune, nos a dicidi ban sostene nan, pasobra loke nan ta haciendo ta cuadra precisamente den e idea, e maneho cu nos tin pa aumenta produccion di cuminda na Corsou. E lema of laga nos bisa e strategia mas importante den tur locual nos ta haci ta pa yega na cooperativismo. Cooperativismo no ta nada nobo, fo'i tempo cu humanidad a conoce ser humano, si no tabata pa cooperativismo nos lo no a sobrevivi. Loke ta pasa ta ku desaroyo industrial i e tal yamá modernismo a kaba ku inisiativanan kolektivo i a kuminsá krea i fomentá individualismo. Pero nos tin sufisiente ehèmpel pa mustra ku individualismo no ta sobreviví. I asta esnan ka kere den modelonan individual, manera por ehèmpel kapitalismo, kaminda bo ta laga bo ko-siudadano un banda, anto bo aktividatnan ta na servisio di kapital, ta mira awor aki ku internashonalmente e kos ei a kuminsá ta desmoroná. Te ku paisnan no tradishonal, paisnan ku nos a konsiderá komo paisnan desaroyá, awor aki ta tuma medidanan di austeridat. Si nos kon un ehèmpel, por ehèmpel e seguro básiko, e tin masha hopi problema. Pero tur kos tin un parti bon tambe. E partinan malu nos lo repar'é, anto manera mi a bisa, lo bini un seguro general. Pero e bon di e seguro básiko ta ku awor akinan kolektivamente tur hende riba e pida baranka aki ta sigurá. Pasobra nos tin sufisiente situashon kaminda diripente ora un malesa toka porta di hende, te ora e ta bai wak kon e ta sigurá òf si tin manera di sigur'é e mes. Es desir, kolektividat, kooperativismo ta lokual lo yuda nos sobreviví. Anto nos tur, manera awor arte señor Pinedo a bisa, union ta hasi forsa. Desuní nos ta swak, pero uní nos ta pará fuerte. Esei ta un aspekto. E di dos aspekto ta, nos mester wak pa kontinuidat. E gobièrnu aki no ke ta un gobièrnu ku ta bin hasi politikeria riba doló di hende, anto stroi un par di kos, anto ba bai. No. E gobièrnu ke forma strukturanan ku ta para fuerte ku por sigui krese bai. Ke men di, si nos logra den área di Playa Kanoa un kooperativa ku ta manehá henter e infrastruktura di Playa Kanoa, e lo ta algu pará riba su mes ku solamente e chèns di krese, bira mas grandi i kiko esei lo nifiká mañan. Kualke polítiko ku bini, e úniko kos ku e lo esforsá su mes pa hasi ta wak ki balor agregá e por duna, kon e por yuda. E ta kore bin puntra kon e por yuda bosnan, en bes di e kooperativa tin di bai na rodia bai pidi. No, e ta pará fuerte, anto e polítiko lo ta na servisio, manera semper en realidat lo mester ta ku. Por ser polítiko, ser mandatario, ser minister ta nifiká bo ta na servisio di komunidat, bo tin di sirbi hende. Anto ku esei nos nos ke mustra ku nos a tuma e tarea na serio akinan awe, pasobra loke nos ta hasi si nada no ta bai por nada, nos tin kontrol fuerte kaminda ora e grupo bisa kiko nan ta bai hasi nos ta entregá e material. Nos ta bin kontrolá, anto asina e a pasa ku e pir, despues di e pir a bini e entrada na e pir, esei nos a mira bai bon i awor aki ta toka e dak, pasobra limpiamento di piská, kòrtamento di piská e no mester bai den solo, bo mester tin un afdak i ademas di esei ora nan bini for di laman nan mester tin un lugar fresku ku nan por sinta, bin bei etsetera, pasobra e solo e fonan. No ta hasi wega, pero mas mihó ainda p'e piská wòrdu limpiá higiénikamente ku un afdak. Anto despues di afdak m'a komprondé e siguiente paso ta pa nos habri algun bentana den e kas di piskadó pa mayor ventilacion, seguí na drechamentu di e tualètnan ku tin ei bandanan. Lo ta bon pa hende di prensa saka potrèt di e ruinanan ku tin. Pa bo tin material pa kompará aki algun luna pa bo mira kon e lugar bin ta transformá su mes. Nos plan di maneho a wòrdu aprobá dor di Konseho di Minister unánimamente, es desir tin e fiel anto fuerte konvikshon ku te kaminda aki nos mester bai, anto nos lo sigui sostené e proyekto. Manera boso a komprondé kaba, nos tin yudansa di señor Raymond Guericho. Señor Raymond Guericho ta un hende ku eksperensia amplio riba e terenonan aki. Si boso ta kòrda den añanan final di 80, 90 kon Sero Fortuna tabata booming, e ta un di esnan ku tabata tras di e proyekto ei ku lástimamente nos no a yega dje leu di ankra e konsepto di kooperativismo. Ta p'esei polítikonan dje tempu ei a kibr'é. E biaha esei no ta bai tuma lugá. E biaha aki nos ta bai mas leu. Nos lo konsolidá e aspekto di kooperativismo. Banda di dje nos tin señor Lucien Larmonie di Fecuscan ku ta e órgano, bo por bisa, mama ku ta stimulá formashon di kooperativismo i ta organisando kursonan pa e esnan interesá. Nos ta bezig aki na Playa Canoa ku e piskadónan aki. Nos ta bezig ku e piskadónan tambe na Playa Curato Rico i tambe nos ta bezig ku e kunukeronan na Barber. Ademas nos ta bay start tambe, nos a bishita nan kaba, ku e kunukeronan na Vlakte di Hato. I asina nos ta sigui oumentá nos aktividatnan. Mi tin un man drechi tremendo ku ta señor Stanley Martina den mi gabinete ku ora mi bis'é A e ta bin bisa mi B, C, D, E su tras mesora, tin bia den ménos ku 24 ora. Ke men di, danki pa bosan atenshon, anto laga nos selebrá e hecho ku nos ta moviendo den e direkshon pa yega na kooperativismo.